Phadi hingke tongte kaisa kothoma salainya no kothoma wngkha musuk magnang buwa kwrwi khoroksa gisti khlainai tai alchuainai bo kaham keno gisti khlaio tai alchuaiui kaham keno bithi tithi rwinai boro tai bo asa keno motaino bo bisas ebo khulumo poito bo sao ebo suriwo belai keno bo bisas bo khaio tai motai bo boroma hamjago tai bo kaham ke ebo borkha sara phuyui tai kaham ke bithi watire rwka ulo thaiui ranani ingting tiyoke watui nobar phai kothorok phaibai nai bini maino kisilei kosoroi rwbaikhe baksa ajora khano bo motaino jolijagoi khulumui surika hingke no motai sak basima phaikya tai bo motaino sankha Bhagwan ang jekhano gisti khlaio kosto khaio hingke tai tangui aro nobar watui phainai kosokna nang baksa kisilna nang hinui saprung kano hingke ningtago tam san hinui motai singkang kano bosaka ani mai jefuru bori rijakhe thik mote ojon khe satung watui nobar kothorok klai angna nangnai hinui bo motaino sankha tai abo haino wngthang hinui bo bor rwui klangkha tai bosorni simi wngkano bo kaham ke gisti khlaina nangkha gisti khlaipurni simi hingkano bo kaham ka suwai khlaikhe tai bini samote khe watui satung tai nobar tai kothorok kalaiya tui khlainai bini samote wngnai hini bo riklang thangjakba tai bini samote no wngkha tai mai bo belai kheno hamka bwtang bo kotorma wngkha ang kisil ongoi mai ekdum kahma ongoi phaibakhe tai munani jora phaikhe abo munkha tai bo rakha raui nai tisaui nai nakphuru nagoi pai phranui mai suknani jora hingkhano bisingo mairum kwrwimang wngoi thangkha mai kubukmang wngoi tai aswkhe je kahma maisalam tongmasa bebang bisingo mairum kwrwi tai motaino bo haino hai khulumui jolijagoni sanpiruka Bhagwan tabuk tangoi ani maisalamo mairum kwrwi bukubukmang wngna klai hinui bo motaino sankangkhe motai basaui sauka naidi nini maino nwng aswka aram khe pusiwui toruni thairwka bo bahan khanani sirino jora naimaliya hinui saka nini mai jodi nobar manjakliya kothor manjakya satung manjakya thik mote haino aram khe toro hingkha bo bahaikhe mairum khaimanaba mairum khanani hingkhe nobar watui kothor satung bebangno manjanani nangnai bo hingkhe bahan khaimani hinui sajak rungkano bo uansoka tei kaisa kok motai bono sapika nwng je sirakhanani singhoda wngna muchung nakhe bolongni singho phiokjak wngna muchung circusni singho bai bolongni singho onek no phero circusni singho bo satung manjakya watui manjakya bo haino achugui tongoi machaui tongo bolongni singho bo watui bo manjaknai satung bo manjaknai nobar bo manjaknai bo tai tamo chana muchung bo muchung manino sikari khlai bo chanai abagino chwng kaham aram tomung rutukhe aboni phol bo haino wngnai tai dukhu kosto khlai aji tumani hingkhe aboni phol bo kaham no wngnai hinui
mate bisajaka haji hingke जों आगिफोरखौनो खोनावो बुरा बुरसिरनि खुगो मा गोनां गरु दादनाय होनो कग्र बाखि होनो मोसुक मा गोनां बुवा ग्रै होनजागो ताई आबनो जों कुनु जिनिसफोरनो मागानां यातै जों दुखु कष्ट सारायासा सिनि कुनु सक्सेस होननानै अपरचुनिटी ग्रै आबनो जों दुखु कष्ट खायनांनाय संघर्ष खायनांनाय आजिना नांनाय सातुं हिनिया वाटै हिनिया गाजों फिउचारावबो सक्सेस होनाय मानाय आसाक सावैनो नर जतन काहाम तंबायदि नायदि नुदि सिदि सियाका बाहायजिदि मानाय ताई नरबो अमाय सामं खालाय फुनु दिजे जत्त लुकुरक नंनि तमुनो नुगै नरकनो मा सोरनातै आसाक सावैनो जतन